Jesus is the joy and inspiration of every believer. Amen, kakabsat? Ni Jesus, ni Apo Jesus, kat isut rag-o, kan inspirasyon, dagiti saktong galmaysa nga namati. Kat dayjay laangan pan naka-mention itinagan na kakabsat, nang runa itinadayag nga panagungar na manipod iti patay, kat itednan iti naisang sangayan nga kanta iti puso tayo, paglayusin na iti rag-o nga manifestar kadagiti rupa tayo. Amen. Jesus is the joy of every believer. Now, nabasa tayo dito kakabsat, upon the first day of the week. Apay nga iti panagdaydayo tayo iti Apo, kat umuna nga aldaw, iti lawas. Takuna na dito'y, upon the first day of the week. Ti umuna nga aldaw iti lawas, kat saan nga Lunes, saan nga Sabado. Ti umuna nga aldaw kat Domingo, that's the first day. Ngamin tayo, nasapa nga bigat, napanda digito'y ijay, nakaita naman ni Apo tayo Heso Kristo, kat mapandakitan ni Apo Jesus. Ngam iti mapandakitan kakabsat, the stone was rolled away. Kat iso nga, nagtartarida nga simrek. Kat ijay nga nakita da, nga awanan iti bagi ni Apo tayo Yesu Kristo, taisuna kat nagungaran. Kakabsat, we celebrate Holy Friday. Actually, Good Friday ko na, kaslahan nga Good Friday. Kasi digiti da duma kat Good Time Friday. At ang mapandama nagpipiknik. Aywan kakabsat amo yung nagladingit. 71 itinatay detoy Semana Santa iti pannakalmes. 71. 67 drowning cases. 67 kakabsat nga instances iti pannakalnen. Iti Pangasinan, iti Buybuyag, iti Rabi, upat di revival da kakabsat. That's only one drowning instance. 71 dead kakabsat nga nalmes. Isut kaadwan so far. At ado pa'y tinatay kakabsat in one single day ng iti paltog. Imagine that. So, pagbalin ng damat ngaminan nga Good Time Friday kakabsat. Hamot a Good Friday. Kasi no Good Friday ko nam, you talk about good. What is good in the death of Jesus Christ? There is nothing good about death, especially when you talk about cross. Tati pa nakailansa kakabsat, ipasimudaag na tilunod. Ti pa nakailansa during the Roman Empire, ipasimudaag na iti execution. There's nothing good about crucifixion. But what is good on the death of Jesus Christ is because He died for our salvation. So we celebrated that Good Friday while others celebrated a Good Time Friday. Kat itatagakabsat iti Domingo, celebraran tayo matji panagungar ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Iso nga, Domingo kakabsat, first day of the week. That is why, there are different ideas and reasons because Jesus was risen the first day of the week. And so all born-again believer can shout, Amen and Amen. Okay? Because Jesus has risen from the dead. The greatest victory that we can celebrate. You can celebrate victory nga nakapasakat board exam. You can celebrate victory nga naggraduar ka. You can celebrate victory nga anniversary, taon-taon ka dita Hawaii. Nga bata sa believer of Jesus Christ. Awanan iti dakdakkel pay nga balaygi nga celebraran tayo no saan nga ti panagungar ni Apo tayo Hesu Kristo. Taday ta nga balaygi kakabsat na iranod tayo. Nga dayjay nga pan nakairanod tayo kakabsat, kat kadaklan nga pan nakairanod. It is the greatest blessing that we have ever received. This Victory Sunday, let us celebrate and be full of joy. Be full of joy, for the King of Kings and Lord of Lords has victoriously risen from the grave. This greatest event and its significance will be addressed in our message today. This is a day of good tidings. This is a day of good news. Adot mabalin nga may warwaragawag nga balita iti ang agdama, kadagiti na dumaduma nga TV stations,
na dumaduma nga radio stations, but bless God and praise the Lord. The greatest and good tidings, the good news that must be shared throughout the world today is that Jesus Christ is not only Jesus that did not only die for our sins, but He is very much alive today. Amen. Masapol nga maiwaragawag deta iti amin na lubong. This is the best and the good news. News kayat ng asawan no spellingam ti NEWS. It means north, east, west, and south. Manipod ti banda tamyanan, iti banda na ti daya, banda na laod, banda na kakabsat, iti abagatan. Iwaragawag tayo, iyawang tayo, kakabsat, iti naimbag nga damag, nga ni Kristo na tay, ngem, nagungar manen. Because without resurrection, there is no good news. The gospel is not only about the death of Jesus Christ. Agpaiso nga na birtud kakabsat, iti papatay ni Apo Jesus. Tadayjay, kat binayadan na iti basol iti tao. Ngamsan nga kompleto ti ebanghelyo, kat ti ebanghelyo han na maisalakan iti tao, no ni Kristo kat saan nga naghungar manipod iti patay. So the gospel is about the death, the burial, and the resurrection of Jesus Christ. Kat madaydayaw kakabsat ti Apo iti dayta. Amoyo, kinitkita kakabsat, aduda dagiti nagngingina nga pagtanaman. Amuyo kadi kakabsat, nga DJ nakaitanaman ni Vladimir Lenin. May sa iso na nga political activist, kan political figure iditi Russia, nga sinublat ni, nalipadak na ganan, ni Stalin sa. Simublat ni Stalin, ngam imuna ni Vladimir Lenin, deti mausoleum na kakabsat, deti mausoleum na that they built for his burial is cost $15 million. Wow! $15 million. Ngam numampay kasanot kangina nakakabsat, data nga nakaita naman. Numampay kasanot kina powerful ni Vladimir Lenin, awan power nakakabsat nga nagungar, kat awan power na nga makaisalakan iti kararwa. Awan, amoy kakabsat, deta nga mausoleum is nothing compared mo't kakabsat, deto Taj Mahal iti India. That's the Taj Mahal. It looks a very magnificent structure in the heart of India. But that is actually a tombstone. That is actually, kakabsat, a tomb. It's the tomb of Mumtaz Mahal. Ni Mumtaz Mahal kakabsat, kat asawa ni Shah Jahan, nga emperor idi 1600. Kat idi 1632 na tayo, dito asawa na, kat binangon na kakabsat, daytoy nga pasdek, nga isutag balin nga nakaitanuman, iti asawa na. It's called Taj Mahal. It is a very, very popular tourist spot in India. And this tomb is cost $75 million. Paunay kan kakabsat. Nakanginginan. But that is nothing compared to the Pyramid of Giza. Because the Pyramid of Giza, located in Egypt, it was built in 26th century BC, became the final resting place of Pharaoh Khufu. Parao Khufu, kakabsat. Anyakit din, tatibayad na dito ikat $5 billion today. Ngam uray pagtitipunam ti dagop na kakabsat, digitoy nga pagtanaman, that is nothing compared kaday tomb nga nakaitanaman ni Apo tayo Jesu Kristo, because that empty tomb is the message of Christianity, which means that Jesus Christ is alive, and it demonstrates, it depicts the power of Christ's resurrection from the grave. Amen. Kaya't kung makita yu iti dating amalim kakabsat, no kasano iti bilag dating a resurrection. What this power of resurrection is all about. First of all, it is an almighty power. It is an almighty power. Bilag kakabsat nga naggapo iti Diyos. The stone was rolled away. It wasn't the soldiers that rolled away the stone. In fact, kakabsat, there is a account in the Bible nga digiti soldado nakaturog da idi.
Kat naglaingan ti Diyos, nga i-roll away na dito nga stone, kat saan daman lang nga nakariing nakapuot ng rikna, wano nagbaring kuas, dagito nga soldado. And when the stone was rolled away, the body of Christ was gone. You know what? Listen. This is the age of power. What you see around is power. The future of vehicle, kakabsat, is electric power. Hanton nga gasolina. Oh, the future of automobile is electric power. Planes are driven by power. Spacecraft, the power of knowledge, scientific breakthrough, nuclear power, everything. But this is nothing compared to the resurrection power. Amen. Mamangmangha tayo kakabsat ti mararamidan ti technology nga man na maisalakan ti kararwam dayta. Awan maited na nga kay papanan na nga na indaklan iti kararwam. It is the resurrection power of Jesus Christ. It is the greatest of it all because this is the power, this is the only power that can restore life. You know, listen, anat maramidan ti science ti sementeryo kakabsat. What can science do in a cemetery? You know what science can do in a cemetery? They will only dig the cemetery. Archaeologists will dig the cemetery and find dead bodies, and what they can get, facts of history. But what can God do in a tomb? He can resurrect, He can restore life. Amen. Nga uray matay tayo ito kakabsat, ti apo pagbiyagan na tayo manan. Amen. Praise the Lord. It is an almighty power. Di panagungar ni Apo Jesus, this is a fact, a biblical fact, that Trinity was involved in the resurrection of Jesus Christ. Idinagungar ni Apo Jesus, it was the power of the Son. It was the power of the Son. Bilag ti anak ti Diyos. Kung ano di John chapter 10 verse 17 and 18. John chapter 10 verse 17 and 18. If you could show the verses on the screen. Therefore that my Father loved me because I laid down my life that I might take it again. Verse number 18. No man taketh it from me, but I laid down myself. That means He died voluntarily. Nobody forced Him to die. Nobody actually killed Him. He wasn't murdered. He delivered Himself voluntarily. Takunana, into thy hand I give my spirit. I have power to lay it down. I have power to take it again. At the bilag ko nga mang pasubli, itibiyag ko. So, the resurrection of Jesus is the power of Jesus Christ. Not only that, but when Jesus resurrected, it is also the power of the Heavenly Father. The power of the Father. In Ephesians chapter 1 verses 18 to 20, Ephesians 1, 18 to 20, okay, the eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of the calling and what the riches of the glory of the inheritance in the saints, verse 19, and what is the exceeding greatness of His power toward us who believe, according to the working of His mighty power, verse number 20, which He wrought in Christ. So the subject being referred to, nga the power na is the Father, which wrought in Christ when He raised Him. Ti Ama pinagungar na ti anak. So halang nga ti anak, ti makinbilag ti panagungar, pati pa'y bilag iti Ama. When He raised Him, the word He is a pronoun that refers to the Father. And that Him is another pronoun which refers to Jesus. And set Him at His own right hand. So makita iti duwa nga persona dita. Day jay nangisaad, kandi jay insaad na. Day jay nangisaad, kati Ama. Jay insaad na, kati anak. So tinang pagungar ti anak, ti power nga ng pagungar ti anak, saan lang nga power ti anak, no di kat power pa iti Ama. But it is not only the power of the Heavenly Father, but also the power of the Holy Spirit. Romans chapter 1 verse number 4. Romans chapter 1 verse number 4. Anak ko na, and declared to be the Son of God with power according to the Spirit of holiness, by the resurrection from the dead. So nung makita yung kakabsat, the Trinity
was actively working in the resurrection of the Son of God, the Lord Jesus Christ. So it is an almighty power. It is the power of the Almighty God, the triune God. It's not only the power of the Spirit, not only the power of the Son, not only the power of the Father, but the power of the triune God was involved in the resurrection of Jesus Christ. Almighty power. Listen to me. Science cannot do that. Politicians cannot do that. Rich people are willing to give their money back. Do you know what? There is a rich people in the Middle East nga manunga tawanan kakabsat nga machine iti mang bibiyag laeng kenkuanan. You know what? They are paying millions and millions of dollars. No manunga tawanan anak ti maysa nga shik kakabsat no maysa nga nangatong aturay iti Middle East. I don't know, I forgot the name. But I encountered that article sometime in my social media. Kataging gana itahan na makasauhan, na makatakderhan, na makabangon. See what pa? Money is powerful, but money has no power to restore life. Ngam niya po Diyos kakabsat, iti pagdarikmat, sinagit na lang nagungaran iti bagi ni Apo ta Jesucristo. That's an almighty power. Kasta ti kabilag ti Diyos tayo. Not only it is an almighty power, but secondly, it is an amazing power. It is an amazing power. Amazing, it's a wonderful power. Because it is the power to save souls. What is amazing with the resurrection power, kat isuti adabilag na nga mangisalakan iti kararwa. There is no hope apart from resurrection. Amo yung kapsat, awan serbin at pa declaration tayo, no awan iti resurrection. Kunanay, 1 Corinthians chapter 15, we will not go throughout all the verses. Ngamti kunanay, jayng, no ni Apo Jesus kat saan nga nagungar, awan serbin at panangas kasaba tayo. That's why to us, and if Christ be not risen, it is our preaching vain. And your faith is also vain. But our faith is amazing. Our preaching is amazing. Gaputa ti ikas kasabate nga Kristo ket si bibiyag. Saan nga natay? Amen. Ket kunana pa ije na santuan nga surat, tano iti daytoy laeng nga biag ket isu ti ayan ti inanama tayo. Awan ti inanama iti sumarno nga biag. Datayo dagiti nakapimpiman nga tattao. Isung amuyo nakapimpiman dagiti awan Kristo na. Nakapimpiman dagiti awampan nakaisalakan na. Gaputa tilang pagbibiyagan da nga prinsipyo katay YOLO. You only live once. Kunada maminsan ka lang nga agbiag. May salat biag mo. Kunada nga kasta. Iso nga enjoy it. Iso nga nat aramiden ti tao. Po pasyar ti aming nga lugar. Kaan ti amin na klaset. Makan. Patakder ti balay nga kayat na gatang ti amin na kayat na ngatangan. Apay, wana tatilang namnaman nga maki-experience ya tinaragsak nga biyag. Kat daytoy rabaw iti daga. You only live once. Ngam tayo nga believers kakabsat, we live twice. Agbiag tayo ti rabaw ti daga, agbiag tayo tupay, kalpasan ni patay. Kat actually, napimpintas tupay ti biag tayo sa jay langit. Iso nga dito'y kakabsat, uray umay ti panagrigat, uray umay ti panagtuok, uray umay, dagiti adu nga parikot, saksakit ken amin pay, saan tayo nga apektado unay, saan tayo nga madown, saan tayo nga ma-discourage, ngamin kakabsat, haan nga dayto nga biag ti kang runaan, nga pakasarakan tayo ti ragsak, tati inanama tayo, ket saan lang nga iti dayto nga biag, ti inanama tayo, ket dayjay sumarno nga biag, tauray matay tayo, agungar tayo. Why? Because Jesus Christ has risen from the dead. So nga dati nga Kristiyano, kunana ti Biblia, di Colossians 3, ituon mo, ti affection mo, kadagiti banbanag sa jay nga to, ta isuday jay ti ayan ti biag tayo. Set your affections on things above, not on things on the earth. Anyaman kakabsat nga rigat mo ti rabaw ti daga, at the counterpart na nga glory sa jay langit. Anyaman nga pukaw mo ti rabaw ti daga, at the counterpart na nga gain sa jay langit.
Anyaman nga sangsangit mo ti rabaw ti daga, ada counterpart nanto nga rag-o sa jay langit. Anyaman nga rigat mo ti rabaw ti daga, ada counterpart na nga inana sa jay langit. Anyaman nga nakasaksaktam ti rabaw ti daga, adanto counterpart na nga panakaliwliwa sa jay langit. Iso nga kakabsat, we don't only live once, we live twice, and the second is better. Amen. Deta kakabsat, iti amazing nga naited, iti resurrection kada tayo. At ano awang kumat panagungar, dito ite lang agbyag, talaga kakabsat. Makiayon tayo mo tenti, ibagbaga ti lubong saan tayo nga makiayon. Gaputa saan nga dito nga rabaw ti daga, ti final nga biyag tayo, ijay ti final nga biyag tayo. We live twice, and the second is much, much more better. So it is an amazing power. Not only that, it is an amazing power, but the resurrection power is an available power. Nakita tayo nga ti resurrection power nilang Apo Diyos ti adapan nakabalin na iti dayta. It's a power that is exclusively attributed to the Almighty. Not only that, but nakita tayo nga ti resurrection power is an amazing because of the second life that we will enjoy. But not only that, kung natin siguro, kat pastor, nakita tayo ti bilag ti Almighty, nakita tayo tragsak ti biyag, ijay sumaruno, gapo di panagungar, kasano magaro ti biyag tayo ti rabaw ti dagaitan. Kaya't kung makita yung kakapsat, that the resurrection is not only a subject that can be attributed to God, is not only a subject that can be enjoyed because of the next life, but the resurrection power is also available today. Amen. That power can be available today. Apay ngaming kakabsat, because power is worthless unless it is available. Akat awan serbin na kakabsat no DJ nga power, kat nila Apo Diyos ti pakakitan tayo. Nahal serbin no DJ nga power, ijay tula sumaro no nga biyag nga may experience tayo tiragsak na. How about today? Power plants must be used to homes and factories. Anat serbin na deta nuclear power plant. Anat serbi na kakabsat deta windmill. Anat serbi na deta solar power plant. Kat ti deta kakabsat ti upubra na deta, ti function na deta, kat to translate, digito'y ko natin nga natural sources of energy into a usable electric energy. Kawan serbi na kakabsat. No di namat dumanon ka digiti balbalay, dayjay, nga naigop na nga energy manipod ka digiti natural sources. Aun serbi na deta windmill kakapsat. No di mo dumanon ti kuryente kadagiti balbalay. Angin lang deta, pugaw la deta nga windmill. Awan serbi deta nga solar power energy ako kunada, hydroelectric power energy, nuclear power plant. No awan met ti kuryente nga dumanon kadagiti balbalay. Ket ti Dios na bilag, He is the source of power. Kakabsat, kaya't kung nga makita yo nga data nga power, kakabsat, ket dapat maitap yan ti biyag tayo. Datayo, digiti kasla, digiti balbalay, ken pakturya, dapat data nga power may transmit iti biyag tayo. Kakabsat, are you tempted? Nalawlawlaw ka kadi, dagiti ado nga temptasyon, iti panagbiag, claim that power. Kat kunam Apo Diyos klamarek, iti power mo, tapnon ti kasta mapagbaligyak no kasano nga ni Kristo, inabak na ni patay, gaputi bilag ti panagungar, abakek met digito'y nga sulisog, babaen ti bilag mo kanyak. Amen. Are you depressed? Are you down? Are you defeated? Does it seem like you are buried? Kat ti tao nga na itanaman, kaslaawanan ti pakainaigan na iti dayti nga biyag. You feel like, man, I'm buried. I feel like I'm down. I feel like my condition. Kat kaslaawan pakainaiga kung iti dayti nga biyag, saan kakabsat? Tano imay ti panakatay ni Kristo kat na itanem. Imay met ti panagungar kan kuana. Namnamamat kada tayo. Because this resurrection power reminds us of our hope as believers, si bibiyag nga namnaman. Amen. Nga umaymat kada tayo ti panagungar. Ngano iti season ti panagbiag mo, kasla ti naitanem ka.
Naitanam ka, you feel insignificant to this world. You feel insignificant to the people around you. Kasla naitanam tiriknam kakabsat. That is only a season of time because the resurrection season is coming to you. Nagpintas nga namnama saan ka di? Kunana jay 2 Peter, kinaman dito Peter nga binasak di kalman, that we are resurrected to a lively hope kunana jay kinaman. Ikaw naman, I think it's 1 Peter chapter 1, verse number 1, 2 Peter chapter 1. It's in my outline yesterday. Doon ngamin deti outline ko kakabsat. Sa bali ti outline ko nga nag-preach di kalman, sa bali ti outline ko ita. Isang ano nagdingag kay di kalman. Dito na eh. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Anat ipagpakita ka nakadatayo, ti panang pagungar ti ama iti anak na, ipagpakita na kadatayo ket si bibiyag nga inanama. Saan lang nga si bibiyag nga inanama iti sumaruno nga biyag, no di ket si bibiyag nga inanama, uray pa iti daytoy agdama nga biyag. Isu nga awan rason tayo kakabsat, nga maupay iti daytoy nga biyag. Gaputa dayta nga resurrection, saan lang nga bilag tinted na kadatayo nga mapagbaligyan tayo dagiti amin nga karit ti biyag. No diket nang tedpay iti inanama, nga uray kasanot kina hopeless deta nga season mo ita, addanto ket adda iti paglawlawagan na. That there will always be light at the end of the tunnel. That there will always be a ray of hope. There is no hopeless situation to every child of God because he possesses the resurrection hope in him. Isong iti dayti nga malim kakabsat. By the grace of God, we are not defeated. We are victorious. So nga, kakabsat, we have all the reasons to shout aloud, Amen and Amen and Amen and Amen. And glory to our resurrected Savior. All of God's people say, Amen. Remember that power is almighty, attributed to God only. That power is amazing. And that power is available today. Mga kapatid, agpatpatuloy tayo. Dayti nga biyag. Agbiag tayong adanti inanama. Let us live out that hope in our hearts of the next life. To God be the glory. Agkararag tayo, Apo Diyos. Agyamang kami kan ka. Madaydayo ka kadeti mensahe, may itatang nga malem. Anyan, Apo, nga nagbirtod. Nga makaited biyag. Makaited iti regta, ti pamati. Nga mga ganmi, ti mensahe, ti kaipapanan, ken importansya ti panagungar ni Apo Meso Kristo. May nga banag nga amumi nga nagungar isuna. Ngam sabsabali nga maawatan mi ti kaipapanan di panagungar na iti biyag mi. Nang ted inanama, nang ted tinaidumduma Apo Dios nga panunot, ta saan lang at ito nga lubong kami nga dan inanama, at da di sumaruno nga biyag ti inanama mi. Ket nasaysaya at di may kadwa nga biyag. Ket anyan nga liwliwa nga dagiti amin nasaksakit dito adanto kaakibat na ijay bangir Apo nga liwliwa. Dagiti ado Apo nga bambanog adanto kaakibat na ijay nga inana. Dagiti ado nga sagsagaba rigrigat iti panagserbi kan sakripisyo adanto kaakibat na ijay Apo nga gloria ken reward. Isu nga Apo Dios, thank you so much for the hope of the resurrection. Continue to bless my brethren. We continue to pray for Pastor Darwin. Tuloy mga bendisyon na di pa nag-recover na Apo. Dagiti plano namot iti panagbiag, ti panagserbi na kan ka. Sikat mangiturong, mangted wisdom, guidance, isudaga sa awa Apo, bendisyon na. Ragsak ken rag uti puso mi nga makapellowship mi Apo ita. Kwam ti gloria kan dayaw. In Jesus' name we pray. Amen and amen.